Чурапчылуугун мындагай бөһөлүгер тыы сиригер чугаһынан суох чугайоң оулаах тимир каркастаах саңа хотон үлэга килде. Бу биэһин төбөсү үхүтүрөр местелеах киэн коң сырдык сылаас хотону чараң баахнай кахайсуотун баһылыга Мария Луковцева 6 миллион гранылан тутарда. Сихили Лена Чичковская кепсир. Мындагайга чаран баһнай кахайсува өһүлүбет тимир өһөлэах бертэкай хотону тутунна киэңэ куэңэ сылааха сырдыга көрбүт барыты сергете. Манна бюхон ынар ынак кидде. Көрөргес сергете бегастах, манны котононнан үйрі улахан, уйгу баян олоқтонын гебетти, сулсана ден ынақтыра ики игере нерейдері түрөтті. Ынак болоқтақ кырачан уйгу ден сүрәктенне, баянғы тардықтақ оғысчан баян ден аттанна. Саңы котонғы үрін илгені үрілуті еті көрді күрататық сағыланна. Білейін барынан отосүш Антон Хеттон түрде ынақ онны теңе, сылғыбыт сүз Хеттон үш. Бұл саңа қотан қағайқыта Мария Константиновна Луковцева оңағы сыллағыта 6 жыл бірге түрәбіттірін түмен жаран жанаттан бағыны қағайстыва тіріметі. Үйт сойтарыдақ, ынақ ұр аппараттарыдақ, толуыры қатчылығылақ, сайылыққа тия олықтоқтық тіріметтірі. Ол дейін бұйыл 6 миллионнақ граңы тексен. Бұ темір каркастақ саңа қотан үліға кейді. Тоқ барын барысын бәті маңын олары қотан тұтар, сүйхат ұлыған ағалар, үйтір, ототтур, аппас отуғар сылғытын етер. Дәбі түйірін практически герой дақтара дейін кейі олық қыбысты бәккетер. Қаны төмсі бәр сірігер өлі қамнастатақ сыйлақ. Ол тұғыта болан, түсірін аныңғы қотоны маңдық болуқтақ дебетті, темірінен тихілібіт саңа қотон өрі жендайы тұрды. Өлілерге қамсырға, чақчы үшігей кемнер түсірігер келілер. Лена Дешковская, Нюргун Плиппов, Сақат Элибеден еті. Чырапчы!